Ok, hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Bienvenidos a este nuevo video tutorial de su canal Learning Channel. En esta oportunidad, un todo en uno Lenovo que no enciende. Vamos a tratar de revisar esta computadora. Está previamente conectada a su regulador para tratar de diagnosticar la razón o la causa por la cual no enciende. Lo primero que hacemos pues obviamente es mostrarles a ustedes que pues no enciende conmutando directamente del botón de encendido. Y vamos a proceder a destaparla. Esto va a hacerse con mucha responsabilidad de parte de la persona que lo hace. Si usted mismo lo piensa hacer, es solo quitar esa tapita, retirar estos dos tornillos que sostienen este soporte que lo mantiene pues obviamente parado en el escritorio. Son solo dos tornillos, son solo 4 tornillos que necesita soltar, estos dos y los dos de las esquinas de las paticas. Soltando esos 4 tornillos pues ya tiene usted la computadora casi desarmada. Solo necesita una uña metálica o un destornillador muy fino de pala para meterlo entre la carcasa y poder abrir estas dos tapas con mucho cuidado, porque cuando las computadoras ya tienen buen tiempo pues están cristalizados y se parten muy fácil. Entonces, luego de tener esto de esta forma, vamos a quitar este cable que es el que une el display con la mainboard, porque vamos a revisar pues obviamente la mainboard para saber cuál es la causa del problema. Hay cosas que ocurren en la tecnología informática que son bastante inexplicables y es lo que vamos a tratar de observar en este video. Lo primero que hacemos es un chequeo visual. Siempre todo técnico que tiene una computadora que no enciende, lo primero que hace es revisar visualmente, conectando a la corriente, si hay algún componente que se calienta o hay algún parche de quemado en la board, para saber así si algún componente que se estropeó, se averió y que sea la causa por la cual la computadora no está encendiendo. Entonces, luego de hacer esto, yo acostumbro, no es una camisa de fuerza o ley de media o persa, yo acostumbro buscar un punto en donde yo compruebe que llegan los 19 voltios. A veces lo hago directamente en el jack de carga, o a veces busco un componente como este que tenemos aquí, que puede ser un transistor MOSFET o puede ser un regulador de voltaje o puede ser cualquier otro componente. Lo importante es que necesito comprobar si allí en algún punto están los 19 voltios que deben de tener o que debe estar dentro de la board al conectar la corriente. Con tal de que vea esos 19 voltios en alguna de estas terminales, pues quedo satisfecho de que por lo menos está entrando corriente a la board y que no es un problema de regulador. Ahí están los 19 voltios, entonces no tenemos más nada que hacer allí. Una de las recomendaciones que yo doy es revisar la cinta flex que conecta la board con el circuito de encendido. En este caso el botón de encendido no está integrado a la mainboard como puede ocurrir en algún otro modelo de estos todo en uno, sino que está por separado, unido con una cinta flex. Entonces la recomendación mía es revisar esta cinta flex en ambos terminales. Entonces vamos a colocar el multímetro en escala de continuidad y vamos a checar punta por punta para comprobar si efectivamente tenemos allí continuidad. Y entonces revisamos cada uno de los pines que tienen los conectores donde está la cinta flex. ¿Qué puede ocurrir? Que si la cinta flex está en mal estado, no va a dar continuidad en alguno de los pines, en alguno de los empatecitos que hay allí. Entonces esto nos va a demostrar de que hay algún problema en la cinta flex y que necesitamos o cambiarla o tratar de repararla, como lo he hecho en alguno de los videos. Para tratar de también probar el botón de encendido, en este caso este que está aquí, es un poquito complejo porque resulta que, bueno, pedí la ayuda de alguien para poder hacer esto porque es complicado hacerlo uno solo. Solo necesitamos colocar en las puntas del multímetro, allí en la terminal de una de las esquinas y la terminal del medio, y luego conmutar, o sea, luego presionar para ver si hay continuidad. Y si tenemos continuidad, pues entonces el botón de encendido está en perfecto estado, no tiene ningún problema. Pero si no tenemos continuidad, pues entonces el botón de encendido o debe de cambiarse o debe repararse, porque es el que está causando el problema. En este caso, este botón está en perfecto estado.
¿Qué vamos a hacer? Bueno, vamos a hacer algo que es un poco extraño para todo el que se dedica a este oficio, y es que vamos solamente a revisar un componente que está en la board, que está en la parte por donde pasa el voltaje. En este momento de entrar a revisar esquemáticos y esas cosas, pues no es lo primero que acostumbro a hacer, sino simplemente revisar componentes donde ya se puede percibir que por ahí debe haber corriente, y tratar de revisarlos tocando las puntas de esos componentes, los terminales en voltaje. En voltaje obviamente se coloca para checar en diferentes puntos si están los 19 voltios que debe entrar el cargador a la mainboard. Haciendo esto, ojo a esto lo que voy a decir, que esto quizá uno no lo aprende cuando hace el técnico o el tecnológico en esto. Haciendo esto he logrado encender circuitos de boards y de otros aparatos electrónicos, solo tocando con las puntas del multímetro componentes por donde yo sé que entra el voltaje o que pasa el voltaje que entra a la máquina. En este caso un transistor MOSFET o un regulador de corriente, lo que sea. En este caso es el que estoy probando solamente. Es probándolo solamente si allí está el voltaje que necesitamos en la máquina. Y para sorpresa encontramos que después de hacer un testeo de corriente en uno de estos componentes o en varios, como sea el caso, luego que volvemos a conmutar tenemos encendido en la board. Es una cosa inexplicable según estas cosas no son parte de la teoría que se enseña en la reparación de equipos de cómputo, pero son cosas que ocurren como experiencia al que ya lleva tiempo reparando máquinas. En este caso, por ejemplo, he logrado encender algunas máquinas solo con probar corriente en componentes por donde debe pasar la corriente. Algo debe ocurrir que estimula que esos componentes abran o cierren el paso de la corriente a la board, y cuando tú los tocas con el multímetro, pues como que se accionan, como que se abren o se cierran, y la computadora vuelve a recuperar el encendido. Es una cosa muy extraña, pero que si usted tiene un todo en uno y tiene este problema de que no enciende, pues puede hacer el intento. No necesita comprometer ningún componente ni ponerse a quitar, a desoldar y a soldar. Solo necesita probar con un multímetro con mucho cuidado, porque no debe colocar la punta en cualquier parte porque puede ocasionar un corto, pero sí con mucho cuidado los terminales de transistores, de reguladores, para ver si hay paso de corriente. Y algo ocurre que algunas placas o algunas boards o tarjetas electrónicas han recuperado el encendido luego de solo hacer una medición. ¿Cómo podemos explicar esto? Pues la verdad yo no tengo una explicación muy clara de esto, pero si usted es técnico o está aprendiendo, debe de primero considerar estas posibilidades, que son mínimas, antes de entrar a quitar y a poner componentes de una board, que es algo muy complejo, muy complicado, porque a veces tenemos un componente que está en corto o que está averiado, que se quemó, que está quemado. Lo cambiamos y se sigue quemando porque él se está quemando porque hay otro componente que está en corto en ese mismo circuito. Entonces no es tan fácil llegar a quitar un componente de una board y a poner otro solo diciendo no, ya quité el que estaba malo y ya puse uno bueno, porque a veces no se solucionan así los problemas en esta área de la informática, que es tan compleja, y más en la reparación electrónica. En este caso la libramos de esta manera. Yo apago, quito corriente para volver a comprobar que sí en verdad enciende. Lo hice en esta oportunidad por 3 veces de seguido para comprobar que sí enciende, y lo voy a seguir haciendo en el transcurso del día para comprobar que en verdad esto sí es el problema. Ok, luego de esto nos queda pues revisar que hayamos hecho las conexiones de una forma correcta, que hayamos conectado todo. Porque a veces cuando tapamos el computador es que nos damos cuenta que algo no está bien. Entonces, en este caso yo reviso todas las conexiones que van a la board y encuentro, por ejemplo, aquí que nos quedó el cable, el audio suelto. Menos mal hice esta revisión, porque entonces luego hubiera quedado el problema. Esta es otra recomendación. Vamos a tapar
y luego de tapar vamos nuevamente a probar que la máquina en sí enciende. Esta es una clase de reparación que es probable que no sea definitiva, que hay que seguir mirando, pero por ahora pues por lo menos logramos encender la board que no encendía. Vamos a seguir probando una y otra vez hasta que estemos seguros de que algo ha ocurrido, como vuelvo y les digo, que accionó el encendido de la computadora solo con probar voltaje en algunos componentes en donde se supone que debe haber voltaje, del voltaje que pues entra a la board. Entonces, amigos de YouTube, nuevamente les invitamos a suscribirse a nuestro canal Learning Channel, un canal creado para compartir toda esta clase de información en diferentes áreas con ustedes. Les invitamos a dejar su buen like. Vamos a probar nuevamente, vamos a encender nuevamente la computadora y vamos a esperar un momento para ver el arranque, porque esta computadora tenía un problema previo a este, que era que no pasaba del logo. Creo que en otro video lo habíamos visto ya, pero ahora pues tiene otro problema y es que no enciende. Entonces ahí está la computadora. Muy bien, amigos, ahora quiero invitarles, si les ha servido el video que acaba de mirar, a suscribirse a nuestro canal Learning Channel si aún no lo ha hecho, dejar su buen like y compartir nuestros videos. Nos vemos en otra oportunidad. Chao, chao.